Hello dear learners, hope you are doing well. As you all know, we were doing the series of PYQ and yes, now we will be doing the paper of 18th June 2024. Yes, paper 1. Paper 2 will be out on 3rd July. ओके जो पेपर 2 था जो जून में हुआ था 18 जून 2024 इट विल बी आउट ऑन 3rd July 2024 एंड दैट विल बी ऑफ हिस्ट्री बट टुडेज पेपर विल बी ऑफ paper 1 general aptitude okay and yes all the questions are tried and after that only I have presented but if you have any queries you can drop in the comments. Also one more thing, answers may vary from one side to another, so don't hesitate to share. All the mistakes, all the problems will be accepted without any judgments. Now without wasting much time, let's get started. So the paper was cancelled as you all know, but we have decided to solve it as it may help in the upcoming exam of August or September. जब भी डेट मिलता है we will be considering 21 August as our exam date and उसी को consider कर हम preparation करेंगे. So the very first question was, the following table shows the percentage distribution of number of readers of an IT magazine in the years 2019 to 23 among the 6 different cities A to F. Based on the data in the table, answer the questions that follow. तो ये टेबल में जो क्वेश्चन डेटा है उसके बेसिस पर हमें आंसर्स फाइंड आउट करने हैं. ओके, इफ द टोटल नंबर ऑफ रीडर्स फ्रॉम ऑल द 6 सिटीज A to F together in the year 2023 was 50,000. Then the number of readers was more than 7,400 in exactly cities in the same year. Which year? 2023. Okay. So now what we have to calculate? 7,400 से ज़्यादा कितने cities में readers थे? If the total is considered 50,000. Okay. Total consider क्या करना है? 50,000. What we will be doing? See, यहाँ पर 2023 है. 15% first. So 15% of 50,000 because our total is 50,000. 15 by 100 into 5,000. Sorry, 50,000. Okay, answer will be 7,500. 0 0 कैंसिल हो जाएंगे एंड उसके बाद में जो फाइनल आंसर आएगा 7,500. मोर देन 7,400 फर्स्ट में तो है. देन अगेन नेक्स्ट सिटी 16% ऑफ 5,000 बट ऑब्वियसली मोर रहेगा. ओके, ज़्यादा रहेगा ना क्योंकि 16% है, 15 से ज़्यादा 28%. अब आंसर विल बी 14,000 समथिंग. अब 10% है, हम 10% चेक कर लेंगे. 10% ऑफ 15,000 50,000. ओके, 10% ऑफ 50,000. सो द आंसर विल बी अप्रोक्सीमेटली 5,000. ठीक है, अब सॉरी आंसर विल बी 5,000. क्यों? तो ये 10 5 उस हिसाब से रहेगा. फिर उसके बाद में आता है ई का एक्चुअली 9% है, यहाँ पर गलत हो गया है, ये डबल लिखने में आ गया था, सॉरी. अरे ई है ना यहाँ पर, इट विल बी 9%. ओके, 9% 10 से कम है तो 10 से कम रहेगा 7,400. 9% का भी अप्रोक्सीमेटली 4,500 आता है. देन 22% है लास्ट में, 22 इंटू 5,000 सो इट विल बी मोर देन 7,000, अप्रोक्सीमेटली 11,000 आता है. तो कितने सिटीज़ में? 1 2 3 4 सिटीज़ में. ओके, ये कट हो गया. 4 सिटीज़ में है more than 7,400 subscribers or readers. Next question. Question number 2. If the ratio of the number of readers from the city A in the year 2019 to that in 2023 was 2:5, then what was the ratio of number of readers from all the 6 cities together in the year 2019 to that in 2023? So for this we have two answers. Okay, 3:5 भी आता है and 2:5 भी. So I will show you both the answers how we have calculated. Okay, first of all let's see in the table what are the ratios. See, for A 2019 10% and for B for A 2023 15%. How we will take it? 10x by 15y is equal to 2:5. Similarly x by y is equal to 2 5s are 2 15s are 30 and 5 10s are 50. Okay, so what will the ratio come? 3:5. कुछ नहीं, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया. एंड अनदर दैट इज वी हैव टू कैलकुलेट द वोल. फॉर वोल सिटीज दे हैव सेड सो 100x, द टोटल विल बी 100 एंड हियर ऑल्सो 100. ओके, फर्स्ट नाउ वी विल बी कैलकुलेटिंग द सेकेंड. 100x बाय 100y इज इक्वल टू 2:5. तो 100x 100 कैंसिल हो जाएगा. x:y 2:5. ओके, देर आर 2 आंसर्स, 2 solutions. And therefore there might be a little bit confusion, but don't worry, we have got this covered. Okay, next question.
and therefore we will be considering both the answers, 3:5 also and 2:5. I don't know which will be the correct answer by NTA, but this is what we have. Next, if the total number of readers from all the 6 cities A to F in the years 2019 and 2023 were 4:3 lakhs and 5.7 lakhs respectively, then what was the difference between the total number of readers from city B and city C together in the year 2019 and 2023? इसका एक ट्रिक बताओ क्या मैं आपको? एक्चुअली ना इसी से रिलेटेड आंसर फिर आगे भी आपको मिलेगा, आगे भी कैलकुलेशन में हेल्प करेगा. If you have given the paper very seriously, you might be knowing that all the questions were interrelated, mostly the last. Total number of readers in 2019, 4.3 lakh. Okay, 4.3 lakh 2019. 4.3 lakh. Okay. Total number of readers in 2023, 5.7 lakh respectively. What was the difference? Then what was the difference between total number of readers from city B and city C together? Okay, city B and city C के together वाला difference from 2019 and 2023 both. So what we have to calculate? We have to calculate the percentage given in front of them. Now what we will doing? We will be just checking what percentage are given there. See, 2019 B 14 plus 16. B and C, 14 plus 17. ये B and C देखना है 2019. So 2019 14 plus 17 and 2023 16 plus 28. Okay. 14 plus 17 31 and 16 plus 28 44. ओके, उनको मल्टीप्लाई करना है इंटू 5.7 लाख से मल्टीप्लाई करेंगे, बिकॉज वी हैव टू कैलकुलेट द परसेंट. यहाँ पर परसेंटेज में है, वी हैव टू कैलकुलेट इट इन नंबर्स. सो व्हाट वी विल बी डू, 2019 4.3 लाख, 14 plus 17 इंटू 4.3. ओके, सो 14 plus 17 कितना होता है 31. What will be the 31 into 40 4 3 0 0 0 and 0. Okay, and 30 यहाँ पर 100 भी आ जाएगा. Why? We have to calculate. ये परसेंटेज में थे ना दोनों भी, दिस बोथ वे इन परसेंटेज, इसीलिए. सो 31 वो आंसर विल बी 100 से कैलकुलेट करेंगे, मल्टीप्लाई डिवाइड 133,000. सॉरी यहाँ पर एक वन मोर 3 and then 0 0. Yes. Now 2023 16 plus 28 into 5.7. 16 plus 28, so it will be 44 into 5.7, और शॉर्ट कर देंगे इसे 5700. So answer will be 250,800. Now what we have to do, we have to calculate the difference. डिफरेंस कैलकुलेट करने के लिए क्या किया जाता है, 250,800 माइनस 133,300, इन दोनों को माइनस कर देंगे, एंड द आंसर विल बी 117500. Okay, 1.175 lakh is the correct answer. Correct answer is option A. Next question. If the number of readers from the city and C we have calculated, now we will be using this here also, city C. Okay, we will be using same data, same calculations. If the number of readers from city D in the year 2019 and 23 were 77,400 and 1,14,000 respectively, then what is the difference between number of readers city F in the year 2019 and that in 2023? Okay, what they have asked, total number of readers in city D in 2019. D में 2019 में कितने थे, 77,400, and that in city D in 2023 they were 1,14,000. Okay, so what we have to calculate, difference between the readers of city F इसके comparatively. Okay, so we will check कितना परसेंटेज था, सिटी डी इन 9% एंड सिटी 10%. 9% और 10% था. ओके, सिटी डी 2019 9%, 2023 10%. Similarly, city F 2019 26 and 2023 22%. What we have to do, 9% into x is equal to
okay, and then it will be 9x is equal to 77400 into 100. Why 100? यहाँ पर जो परसेंटेज है उसकी वजह से वहाँ पर 100 चलेगा. ओके, सो आंसर विल बी x इज इक्वल टू 8,60,000. Then D3, 23, 10%, y is equal to 11. Similarly, 10y into 100. So we got y is equal to 114000. One more 0, 4 0. Okay. Now difference. We got the total number. ये जो x and y है ये total है. Okay. Similarly, what we have to do? We have to put the data in y percentage in f. Okay. 22% and 26%. Multiplication करना है. Now let's put for f difference. So 2019 minus 2023. Okay. But yeah, what we will do? 2019 minus 2023 for f. So पहले क्या लेंगे? 22 into y minus 26 into x. Okay, see. Why? Because that is what our ratio has. So we have got the value of x and y. They are the total values. What we will do now? We will be substituting them in the percentages of f as we have to calculate the f. ठीक है? See what is here? 26% for 2019 and 22% for 2023 as we have seen before. So what we will be doing? 26 into 86 and then yes, पहले 2019 will come. Why? Because 2019 minus 2000 bigger value will come first. Okay, हाँ. So what we will calculate first will be 22 into y 2023 minus 2019. Okay, 26 or 22 into 11400, one more 0, minus 26 into 8600. ओके, ये दोनों परसेंटेज में है. दे आर इन परसेंटेज. नाउ व्हाट वी विल डूइंग? परसेंटेज को कैसे करना है? 100 से मल्टीप्लाई करके, 100 से डिवाइड करके. सो 2 zeros विल बी कटिंग बिकॉज ऑफ 100 डिविडेशन. 22 into 11400. आंसर विल बी 250800. ऊपर जो आंसर आया था. ओके, सी यहाँ पर भी वैसे आंसर. माइनस 26 into 86 और 26 into 86 इज 223,600. ओके, सो इन दोनों का डिफरेंस आता है अप्रॉक्सीमेटली, बट वी हैव टू कैलकुलेट द करेक्ट अप्रॉक्स. 2720. ऑप्शन बी 200. 27,200. ओके, येस, यू हैव कैलकुलेटेड इन एग्जाम. अगर आपने एग्जाम दिया है तो यू हैव कैलकुलेटेड इट. डोंट वरी, द only calculation part is bigger, but yes, they are solvable. Usually very hard questions repeat, but this were solvable. Okay, next question is also somewhat contradictory because some places answer is B and some places answer is D. If the number of readers from city C in the year 2019 and that from city E in the year 2023 were 73,100 and 51,300 respectively, then the number of readers from city B in the year 2023 was approximately % more than that in 2019. जो यहाँ पर हमने 2019 का देखा था वैल्यू 14% 2019 में आते हैं, वही 73 है उसका टोटल. ठीक है, सिटी सी इन 2019 73,100, सिटी ई 2023 51,300. ओके, नाउ टोटल नंबर ऑफ रीडर्स इन सिटी सी 17% है. 17%. ओके, 17% of x and that of, so what we will do? We will calculate the percentage. X we will calculate. X is equal to 17, sorry, x is equal to not, x into 17% is equal to 73,100. So percentage के वजह से it will go in multiplication. 17x is equal to 73,100 into 100. So 17x is equal to 17 division 43,0000.
Okay, 430000. This is the percent calculation for 17 city 2019 city C. Now city E, we got the value of x. Again we have to calculate the value of y. 2023 is y. ठीक है, वही तरीके से we will be calculating total number of leaders in 2019 430000. Similar way we will be calculating. Okay, E23 it is 16%. Sorry 23 9% है, 9% of y is equal to 51300. So y is equal to 51300 into 100 divided by 9. So y is equal to, answer is 570000. Okay, now what we have to calculate, we have to put the values. Okay, what we will be doing, we will be putting the values. Putting the values, then the number of readers in B and approximately कितना है 2019 B के 2023 से 2019. So what are the percentage of B? Let's see that first. B in 2023 16% to that of 2019 14%. यहाँ पर देखो 14% है and 16% है. So दोनों में कंपेयर करना है. We got both the values. 16 into 5 into y. Actually we will take 16% into y. 16% into y is equal to 5700. No. Oh no, we have value of y. Sorry, 16 we can calculate directly 570000 और ये डिवाइड हो जाएगा 100 से बाय बिकॉज ऑफ द परसेंटेज. ओके, माइनस 14 माइनस बिकॉज वी हैव टू कैलकुलेट मोर देन डिफरेंस इंटू 14 430000 divided by 100. Cancel 2 zeros will be cancelled out. So what will be the answer? 91200 minus 6020. Okay, what will be the difference? 31,000. Okay, and now what we have to do, we have to calculate. मोर देन पूछा है तो नीचे कौन सा रहेगा 2019 वाला. ठीक है, ये 2019 वाला है, दिस वन 2019. सो इट विल बी डाउन 31,000 इंटू डिवाइड बाई 6020 इंटू 100. ठीक है, सो आंसर विल बी अप्रॉक्सीमेटली 51.4 which is 51.5. You can calculate on calculator also if you have any doubt, but this is our answer. Okay, 31,000 divided by 602. Answer is 51.5 D. This is for B. Okay, ये भी ध्यान में रखो कि ये B का था. This is 2023 and this is 2019. Question number 6. What is the base 10 equivalent of the base 4 number 3013? We have calculated the binary questions in our previous videos. Similarly, we will be doing here. So what we will do, what they have said, we have to calculate base 4 number of the 3013, base 4. So what we will be doing, 3 into 4 raised to 3, 3 into, 0 है यहाँ पर second term, 0 into 4 raised to 2, then 1 into 4 raised to 1 and then 3 into 4 raised to 0. ठीक है, this is 1. So 3 into 64. Why? 4 का क्यूब 64. 0 into 16. 4 square 16. 1 into 4 4 and then 3 into 4 raised to 0. यहाँ पर हो जाएगा 1. It will be 3. 3 into 1. 3 into 64 192. 0 into 16 0. Plus 4 plus 3. So calculate plus करो इसे. Answer will be 199. Okay, and our correct answer is option C, 199. 192 plus 4, 196 plus 3, 199. Question number 7. Which of the following are the subdivisions of implicit unconscious memory? Priming, classical conditioning, effects, episodic memory, semantic memory, procedural memory. Okay, so what are the implicit? Correct answer is option C, A, B, D, E.
A, B, D, E only. Okay, correct answer is option C. Priming, classical conditioning, semantic memory, procedural memory. So what is implicit memory? It is a type of long-term memory, okay, which usually stays in our unconscious mind, subconscious mind, okay, that does not require any consciousness to recall. It allows us to perform the tasks without any conscious awareness. Some tasks we do all of a sudden, like with our consciousness, with our sudden mind, कि नहीं ये करना नहीं चाहिए, no we don't have to do this, it some before touching some hot object or something and just pulling our hand back when we touch it, that is what unconscious. Then what it includes? Priming. It is a phenomenon where exposure to one stimulus influences the response to a subsequent. मतलब कि priming some just like a trailer of a movie, okay. Then option B, classical conditioning effects. What it is a type of learning in which neutral stimulus becomes associated with meaningful stimulus. There is an example of a dog and saliva, where the bell is ringed and the dog salivates because he considers the bell associated with the food, okay. That is what classical conditioning. Then comes procedural memory, okay, semantic. Actually there is a confusion between the answer because some places semantic memory is considered as explicit memory, okay, which involves recollection of facts and general knowledge, similar to episodic को भी हम explicit memory ही बोलते हैं because it involves conscious recollection of previous, but semantic में unconscious है, इसीलिए we are taking D as a consideration. Procedural memory, okay, involves motor skills and behavioral habits like riding a bike or something, ठीक है, automatically जो perform होती है without any consciousness. Next question. Identify the correct sequence of the following research organization according to their year of establishment. So, Indian Council of Social Science Research, Indian Council of Rural Institutes, Indian Council for Philosophical Research, Indian Council of Historical Research, Indian Institute of Advanced Study. Correct answer is option 3, E, A, D, C, B. ठीक है. First of all, सबसे पहले establish हुआ था IIAS यहाँ पर IAS नहीं है, ठीक है. 1965 in Shimla. It focuses on advanced research. Then Indian Council of Social Science, 1969. It was established to promote research in social sciences. Then Indian Council for Historical Research, option D, 1972. Okay. Then Indian Council for Philosophical Research, 1977. And last में National Council for Rural Institutes, 1995. Okay. Next question. The second 5-year plan for implementation included the recommendations of the following: University Education Commission, Language Commission of India, Rural Higher Education Committee, Committee on Establishment of New Universities, 3-year degree course committee. Correct answer is option C, C, D, E only. Okay, ninth answer is C, C, D, E only. Rural Higher Education Committee, Committee on Establishment of New University and 3-year degree course committee. Second 5-year plan कब आता है? 1956 to 61. And rapid industrialization, heavy industries का जो growth हो रहा था उस time पे, and it aimed at creating a socialistic pattern of society. So public sector also development. And what the implementations included recommendations of Rural Higher Education Committee to promote higher education in rural areas. फिर कमेटी ऑन एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू यूनिवर्सिटीज़, ग्रोइंग डिमांड फॉर हायर एजुकेशन के लिए ये वाला एस्टैब्लिश किया था. एंड 3-year डिग्री कोर्स कमेटी टू स्टैंडर्डाइज एंड इंप्रूव द क्वालिटी ऑफ अंडर ग्रेजुएट एजुकेशन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. मैच द पेयर्स है ये. सो व्हाट वी हैव टू कैलकुलेट, वी हैव टू डू नेफ्रोटॉक्सिक टाइप्स ऑफ टॉक्सिकेंट्स एंड द अफेक्टेड ऑर्गन्स. नेफ्रोटॉक्सिक, हेमेटोटॉक्सिक, पल्मोनोटॉक्सिक, हेपेटोटॉक्सिक. लंग्स, किडनी, लीवर, ब्लड. नेफ्रो किडनी से रिलेटेड है, ए का 2 किस में है? 2 ऑप्शंस में. हिमैटो लीवर से रिलेटेड है, सो B3. सॉरी हिमैटो ब्लड से रिलेटेड है, सो B का 4, 2 ऑप्शंस. देन पल्मोनो लंग्स 1 एंड हेपेटो लीवर से एसोसिएटेड है, B का 3. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन A. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन. मैच अगेन, मैच द पेयर. कंसेप्ट एंड द सोर्स. लिस्ट 1 को लिस्ट 2 से मैच करना है. फ्री कॉमर्स एंड कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन इन इकोनॉमिक्स, लैंग्वेज एज अ कॉन्ड्यूट ऑफ एंड कम्युनिकेशन, लाइन्स ऑफ कम्युनिकेशन. ये किसने बोला? अल्फ्रेड मार्शल, जॉन लोके, कार्ल मार्क्स, एडम स्मिथ. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन 3, ए का 3 है. ओके, फ्री कॉमर्स एंड कम्युनिकेशन बाय कार्ल मार्क्स, कम्युनिकेशन इन इकोनॉमिक्स बाय एडम स्मिथ, लैंग्वेज एज अ कॉन्ड्यूट ऑफ कम्युनिकेशन 1 अल्फ्रेड मार्शल, एंड इन लाइन्स ऑफ कम्युनिकेशन 2 John Locke. Next question. Which of the following are essential requirements for the formation of photochemical smoke? Carbon monoxide, nitrogen dioxide, carbon dioxide,
volatile organic compound, sunlight. So correct answer is option D, BDE only. Nitrogen dioxide, volatile organic compounds and sunlight. Okay. Photochemical smoke क्या होता है? It is a type of air pollution derived from vehicles. Okay, because of the internal combustion and also from industrial fumes. And it occurs where the emissions react with the pollutants in the presence of sunlight. So essential components क्या है? Nitrogen dioxide. It is the key precursor in the formation of the smog. Okay, it reacts with sunlight to produce ozone. And volatile organic compounds, they react with nitrogen dioxide. और sunlight क्या provides the energy. ठीक है. 13. When you try to predict the value of an outcome variable from one or more variable, you are likely to be using the Pearson product moment correlation, bivariate regression, multivariate regression, analysis of variance. Correct answer is option. 1 minute. Correct answer is option C, B and C only. Option C, B and C only. ठीक है. Bivariate and multivariate. So bivariate regression statistical method होता है used to predict the value of one outcome variable based on one predictor variable. इसीलिए 2 bivariate बोला है. ठीक है. Outcome is based on one predictor variable. Then multivariate, predicting the value of outcome based on 2 or more predictors. Okay, one predictor or 2 or more predictors. और यहाँ पर क्या पूछा है? When you try to predict the value of an outcome variable from one or more variable. इसीलिए bivariate भी है और multivariate भी है. Okay, समझा? When you try to predict the value based on one or more variables. 1 से ज़्यादा हो गया, 2 रह सकता है bivariate, 2 से ज़्यादा more multivariate. Pearson product moment measure the linear correlation between 2 variables. Okay, strength and direction understand करने के लिए होता है and it does not predict the value based on the variables. And analysis of variable ANOVA is used to compare the means of 3 or more sample to understand if at least one of the samples means significantly different from the others. Comparison के लिए use किया जाता है ANOVA. Okay, does not focus on predicting the values. Next question. Now calculation part आएगा. Speed of a boat in still water is 5 km/h and speed of the stream is 1 km/h. A man rose to a place at a distance of 24 km and comes back to a starting point. Find the total time taken by him. Okay, so here also I got a little bit confused because of the 2 points, but two answers, 10 भी है और 12 भी है, but we will consider 10. ठीक है. So speed of a boat in still water and speed of a stream. So क्या करना है हमें? सबसे पहले speed while going with the stream. विद द स्ट्रीम जब जाते हैं तब प्लस होता है एंड जब अगेंस्ट जाते हैं तब माइनस होता है. सो विद द स्ट्रीम 5 + 1 is equal to 6 km/h and then going against the stream 5 - 1 4. Okay, so what we have to calculate, find the total time taken by him. टाइम कैसे निकालते हैं? स्पीड के फॉर्मूला से टाइम निकालेंगे. स्पीड वाला जो है ना, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय टाइम, तो वो ही यूज़ करेंगे. यहाँ पर हम करेंगे टाइम इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय स्पीड. ओके, नाउ वी हैव दिस टाइम और डिस्टेंस 24 किलोमीटर. स्पीड, 2 स्पीड्स है, 6 है एंड 4 है. ओके, सो टाइम टेकन t is equal to distance 24/6 which will be 24/6 is equal to 4 hours and t is equal to ये t1 और ये t2. t is equal to 24/4 is equal to 6 hours and यहाँ पर हमें टोटल टाइम पता करना है. ओके, टोटल टाइम. सो 4 + 6 is equal to 12 is equal to 10. Sorry, ये 12 बहुत दिमाग में बैठ गया. Actually, I have found out on some certain side answer is 12. Therefore, I was a little bit confused. So we have got the total time taken by him to 10 hours. Next, question number 15. When communication helps a group to achieve its goal, it is known as promotive role. Option C. Okay, 15 का है option C, promotive. Communication that aids in achieving the group's goal is termed as promotive. This type of communication is constructive and helps in focusing group efforts towards the desired objective. Disruptive, जब it hinders the progress. Counteractive, it helps the bringing the group back in track by addressing issues. Okay, achievement के लिए नहीं है, but जब problems होते हैं तब. And devotional, centered around expressing commitments and loyalty to the group. Next, which of the following digital initiatives provide a database of profiles of scientists and researchers and other faculty members working at leading academic institutions and R&D organizations? It is eVidwan. Option C,
क्वेश्चन का है ऑप्शन सी ई विद्वान. ओके, इट इज डिजिटल इनिशिएटिव दैट प्रोवाइड्स comprehensive database of profiles of scientists, researchers and other faculty members working at leading academic institutions and R&D. ओके, नेटवर्किंग के लिए हेल्प करता है, कोलैबोरेशन नेटवर्किंग अमंग द रिसर्चर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17. विच टेक्नोलॉजी फर्स्ट मार्क्ड अ सेपरेशन बिटवीन ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन. ऑप्शन है टेलीग्राफ. ओके, इट इज़ अ ग्राउंड ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी जो फर्स्ट सिग्निफिकेंट सेपरेशन के लिए माना जाता है बिटवीन ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन. इन्वेंटेड इन द अर्ली 19th सेंचुरी. इंस्टेंट लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए यूजफुल था ये. ओके, नेक्स्ट मैच द पेयर. डिजिटल इनिशिएटिव एंड देयर पर्पस. इसीलिए मैंने पहले नहीं बोला था, यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे. ऑप्शन है ऑप्शन बी शोध सिंधु, शोध गंगोत्री, शोध शुद्धि, फोसी. ओके, सो शोध सिंधु इज ऑप्शन 3. ए का है ऑप्शन 3. प्रोवाइड्स एक्सेस टू ई रिसोर्सेज टू यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस. दैट इज शोध सिंधु. क्वालिटी कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी को ई रिसोर्सेज प्रोवाइड करता है. शोध गंगोत्री ऑप्शन 1 होस्ट सिनॉप्सिस ऑफ रिसर्च टॉपिक्स इन इंडियन यूनिवर्सिटीज. रिपोजिटरी वेयर रिसर्च स्कॉलर्स इन इंडियन यूनिवर्सिटीज कैन सबमिट देयर PhD सिनॉप्सिस. गंगोत्री में. ओके, देन शोध शुद्धि पैलग्रिज्म चेकिंग इनिशिएटिव एम टू इंश्योर ओरिजिनलिटी इन एकेडमिक राइटिंग्स. ऑप्शन 4. ठीक है, प्रमोटिंग एकेडमिक इंटीग्रिटी एंड डिटेक्टिंग इंस्टेंसेज ऑफ पैलग्रिज्म, चोरी करने के जो इंस्टेंसेज. 4 से फ्री लिबर एंड ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर फॉर एजुकेशन. ऑप्शन 2. ये वाला ईजी था एंड अगर आपको ये ध्यान में आ गया था तो आप ये वाला क्वेश्चन बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते थे. ठीक है, इट इज एम्ड एट रिड्यूसिंग द कॉस्ट ऑफ एजुकेशन बाय प्रमोटिंग द यूज ऑफ ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी in academic. Next question. If a research project is set up so that everybody in the population of interest has an equal chance of being included in the sample, research involves probability sampling. Very easy question. अभी ये तो कोई भी सॉल्व कर सकता है. सबको अगर चांस मिलने वाला है तो इट इज बेस्ड ऑन प्रोबेबिलिटी. ओके, इन्वॉल्व्स रैंडम सिलेक्शन अलाउइंग ईच मेंबर ऑफ द पॉपुलेशन एंड इक्वल अपॉर्चुनिटी और चांस ऑफ गेटिंग सिलेक्टेड. ओके, नेक्स्ट कोटा सैम्पलिंग देख लेते हैं. सिलेक्टिंग अ सैम्पल that reflects characteristics of entire population based on a specific quota, not random. फिर judgmental sampling, purposive sampling. ठीक है, also known as purposive sampling, use their judgment to select participants, not random. And convenience भी उसी टाइप की है कि based on availability and willingness to take part, not random. Next question. Arrange the different stages involved in the process of deduction in correct sequence. Revision of theory, hypothesis confirmed or rejected, findings, data correction. Correct answer है ऑप्शन 3 ACBD. ओके, ऑप्शन 20 का है. एक्चुअली वन मोर, यहाँ पर भी एक कन्फ्यूजन था. मेरे पास में जो आंसर आया था वो B भी आया था, सो दैट्स वाई अ लिटिल बिट कन्फ्यूजन. देखो आप पूरा चेंज A एंड D में ही कन्फ्यूजन था और इसीलिए थोड़ा सा पॉइंट ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन. बट वी विल गो विथ ऑप्शन C. रिविजन ऑफ थेरी बिगिंस विथ द प्रोसेस बिगिंस विथ रिविजन ऑफ एग्जिस्टिंग थेरीज to establish a foundation for the hypothesis. Then findings. After the theory is revised, next step is to gather the findings that will help to form the hypothesis. फिर hypothesis बनेंगी which will be confirmed or rejected. And final step is involves detailed data collection to support or refute the hypothesis. Okay. The data is then analyzed to draw the conclusion and make informed decisions. Question number 21. Arrange the following fractions in increasing order. Okay. Correct answer क्या है? Option C. 6:20, 6:7, 11:13, 16:19, 19:22. Okay. What we have to do? Calculate. 6:7, 0.857, 56. Then 11:13, 110, 0.846. 16:19, 0.842. and 19:12, 0.863. ओके, जिसका जितना सब बड़ा डिनोमिनेटर होता है उसकी वैल्यू उतनी बढ़ी जाती है. ठीक है, बट यहाँ पर क्या बोला था? इंक्रीजिंग ऑर्डर में. सो सबसे छोटा कौन सा है? 3. C इज स्मॉलेस्ट. देन कम्स 46, फिर 57 एंड 0.863. क्वेश्चन नंबर 22. The media accountability system to improve media quality focuses on evaluation, audience control, monitoring, education. Correct answer है ACDE. Option C. ACDE only. ठीक है. Actually, I have tried my best in doing this PDF. Though there are some mistakes, but ये मैंने खुद ने लिखा हुआ है.
यूजुअली जो हमारे साइट्स है वहाँ पर सब पर आपको क्वेश्चन पेपर ही मिलेगा. एंड ऑल्सो ऑन मेनी यूट्यूब चैनल्स यू विल फाइंड they have given the photo of question paper, but I am providing the PDF on my Telegram channel. You can go and search it in my Telegram channel. Okay, don't worry, the PDF will be there. Media accountability क्या होता है? Media accountability system aims to enhance the quality and reliability of media by implementing various mechanisms that ensure responsible journalism and transparency. That is evaluation, but obviously we will be assessing the performance and quality of media before uploading it. Then monitoring, controlled monitored work to ensure the standards and ethical guidelines. Then comes D, education. ओके यहाँ पर एक पॉइंट मिस हो गया. यहाँ पर एक ई आता है. ई इज फीडबैक. दैट इज व्हाट आई वाज थिंकिंग. कुछ मिस हो गया. ई इज फीडबैक. ओके, प्रोवाइडिंग ट्रेनिंग. एजुकेशन में क्या होता है? प्रोवाइडिंग ट्रेनिंग एंड रिसोर्सेज टू जर्नलिस्ट एंड मीडिया प्रोफेशनल्स. एंड फीडबैक, एनकरेजिंग ऑडियंस एंड पीयर फीडबैक टू क्रिएट अ डायलॉग. ओके, जिससे अकाउंटेबिलिटी भी मेंटेन रहेगी और स्टैंडर्ड्स भी. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू? Validity can never apply to any single proposition by itself. The concept of truth can apply to single propositions. Propositions by themselves can be valid but not invalid. Proposition cannot be valid by itself, though it can be invalid on its own. Correct answer क्या है क्वेश्चन नंबर 23 का? ऑप्शन बी, ए बी. ऑप्शन बी, ए एंड बी only. Validity can never apply to any single proposition by itself. The concept of truth can apply to single propositions. Okay. First, validity is a property of logical arguments and not individual proposition. तो किसी एक को अप्लाई होगा क्या? नहीं. ओके, अ सिंगल प्रोपोजिशन कैन बी ट्रू और फॉल्स बट इट कैन नॉट बी वैलिड और इनवैलिड. इट कैन बी ट्रू और फॉल्स बट नॉट वैलिड और इनवैलिड. जो सी वाला स्टेटमेंट है रॉन्ग है वो. फिर बी क्या है? कंसेप्ट ऑफ ट्रूथ कैन अप्लाई टू अ सिंगल प्रोपोजिशन. ओके, इट इज अप्लाइड टू अ इंडिविजुअल प्रोपोजिशन. इट कैन बी ट्रू और फॉल्स बट नॉट वैलिड एंड इनवैलिड. वापस से सी का ही. प्रोपोजिशन कैन नॉट बी वैलिड बाई इटसेल्फ, दो इट कैन बी इनवैलिड. अभी मैंने ऊपर बोला ना कि ये वैलिड इनवैलिड नहीं रहेगा, ओनली ट्रू एंड फॉल्स. ट्रू एंड फॉल्स ही रहेगा. ठीक है. वैलिडिटी रेफर्स टू लॉजिकल स्ट्रक्चर ऑफ एन आर्ग्यूमेंट. एन आर्ग्यूमेंट इज वैलिड इफ अज्यूमिंग द प्रीमाइसेस आर ट्रू. ट्रूथ रेफर्स टू द करस्पॉन्डेंस ऑफ प्रपोजिशन टू अ रियलिटी ऑफ फैक्ट्स. मतलब ट्रू कब है? जब वो फैक्ट्स एक्चुअली रियल है. ओके, अ प्रपोजिशन इज ट्रू इफ इट एक्यूरेटली डिस्क्राइब्स द स्टेट ऑफ अफेयर. वैलिडिटी ट्रूथ पर बेस्ड है, बट ट्रूथ है फैक्ट्स पर बेस्ड. ठीक है. नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24. चूज द करेक्ट स्टेटमेंट. A, x% of y is equal to y% of 100x. If 40% of 60% of 3:5 of a number is 504, then 25% of 2:5 of that number is equal to 350. If A is 15% more than B, then B is minus 13.04% less than A. 10% of C and 5% of 10% of 5 and 5% of 10 add up to 0.1. So हमें क्या करना है? We have to choose the correct answer. Option B and C only. Okay, option B and C only. So what is the correct answer? B and C. If 40% of 60% वो वाला, so what we will be doing? We will be only calculating that too, and I will only show very shortly because calculation part is little bit complex in this question. I have avoided it in my paper also. So what is the, if 40% of 60%, so 40%, wait, what we do? 40% को 40 by 100 of 60% into 60 by 100 into 3 into 5, 3 by 5, 3 by 5 x is equal to 504 because we have given that in the statement. Then वापस क्या बोला है? 25%. ओके पहले सिंप्लीफाई कर देंगे. 2 by 5, 1 minute. 2 by 5, how? 4s are and 2s are and 10s are into 3 by 5 into 3 by 5 x is equal to 504. Okay, so x is equal to 504. X is equal to 504 into 5 into 5 into 5 divided by 2 into 3 into 3. ठीक है. So correct answer will be 3500. X की वैल्यू आ गई 3500. Then now 25% of 2 by 5 of that number is equal to 350. So LHS equal to RHS वो वाला है. What we have to do? Let's check LHS. RHS तो प्रूव हो गया. Let's check LHS. 1 minute.
छोटा कर देंगे इसको भी, सो वी गेट स्पेस टू कैलकुलेट। नेक्स्ट क्या रहेगा, लेट्स टेक एलिसिस। ओके 25%, 25/100 इंटू 2/5 x क्या होगा 350 इज इक्वल टू 350। सो 25/100 4 1/4 इंटू 2 इंटू 3500 क्यों, तो x की वैल्यू आ गई है ना 3500 इज इक्वल टू 350। ठीक है, सो नाउ व्हाट वी हैव टू डू, 1/4 2/3 350 350 कैंसिल हो जाएगा, 3500 ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, 10 बचेगा, 1/4 ओके 1/4 इंटू 2/5 2 इंटू 3 5 ओके ओके वी गॉट इट 350 RHS इक्वल टू 350। we have got the answer, RHS इक्वल टू LHS, प्रूवन, ये LHS है, दोनों करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट इज अब ओ नो इट्स नेक्स्ट ठीक है, ये है LHS वाला पार्ट। नेक्स्ट इज इफ A is 15% मोर देन B देन B इज माइनस 13.04% लेस देन। सो इसके लिए भी वही A माइनस B इंटू 100, पहले तो ओके पहले तो हाँ B इज मोर है, सो 15% मोर, 15% मोर कैसे बताएंगे, यहाँ पर देख लो 115/100, अगर मोर बोला है तो बाय 100 B A के, ये कैसे आया है, बिकॉज हम ऐसा लेते हैं ना 15 1 प्लस, सो ये 100 ऊपर जाएगा उस बेसिस पर। ठीक है, चलिए ये फर्स्ट स्टेटमेंट A देन B इज ओके, सो व्हाट वी हैव टू डू, B की वैल्यू दी है, B को हम 100 कंसिडर करेंगे, सपोज A इज इक्वल टू 115/100 इंटू 100, A हो गया 115। सो नाउ A माइनस B करना है, A माइनस B इज इक्वल टू -13 जो है, तो हम उसको कंसिडर कर लेंगे इंटू 100/A, कंपेरिजन करना है इसीलिए हाँ परसेंटेज। सो ये 115 माइनस 100 क्योंकि हमने 100 को सपोज किया है, B को सपोज किया 100 इंटू 100/1115, सो 1500 माइनस 1115, 1500 डिवाइडेड बाय 1115 एंड द आंसर इज यू कैन चेक 13.04। सो B इज अप्रोक्सीमेटली 13.04 लेस देन A, इसीलिए। और जो है ना D वाला स्टेटमेंट भी हम उसको भी मैं बता दूंगी, सिर्फ ओरली बोल देती हूँ। D इज ये ऊपर दिया है ध्यान से, PDF will be provided 10% of 5 and 5% of 10, so 10/100 into 5 plus 5/100 into 10, 0.5 प्लस 0.5 उसका वैल्यू आता है 1 आएगा यहाँ पर, नॉट 0.1 1 आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द फर्स्ट पोस्ट इंडिपेंडेंट एजुकेशन कमीशन इन इंडिया, विच ऑफ द फॉलोइंग, इंडियन एजुकेशन कमीशन, कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन, इंडियन यूनिवर्सिटीज कमीशन। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन। ओके, ऑप्शन सी यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन, इट इज़ द फर्स्ट पोस्ट इंडिपेंडेंस के बाद में 1948, पोस्ट इंडिपेंडेंस एजुकेशन कमीशन 1948 अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ डॉक्टर S. Radhakrishnan. Okay, primary objective was to report on Indian university education and suggest improvements. कब establish की गई थी? It was established after 1947. Next. Yes, one more thing. Calcutta University Commission was in 1917 and Indian universities Curzon के टाइम पर आता है 1902, Lord Curzon. Next question. ओके ये नीचे चल गया, मैथ्स लिस्ट 1 विथ लिस्ट 2, सो लिस्ट 1 आर द वर्ड्स एंड लिस्ट 2 आर द कोड्स विद द सेम रूल। ओके, व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट द कोड्स। इट वाज डूएबल क्वेश्चन। करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी, A2 B3 D4 एंड टाइम 1। हाउ इट वाज डूएबल, सी फाइंड का प्लस, आई विल गिव यू वन एग्जाम्पल, फाइंड ओके -2
T minus 2 I minus 2 G N minus 2 L and D minus 2 B. It was like this. Similarly, you have to do for every clock, show and time, and you would have find the answer. Next question. Question number 27. Which of the following statement is correct? Nyaya syllogism has 3 propositions. Nyaya syllogism has 5 terms. Nyaya syllogism has 5 propositions. Nyaya syllogism has 3 propositions and 3 terms. Correct answer is option 3 C. ठीक है. Nyaya syllogism is a logical structure used in Indian philosophy, particularly in the Nyaya school. Okay. It consists of 5 propositions. What are the propositions? Pratinchna, that is proposition. Hetu, reason. Udharan, example. Upanaya, application. Nigama, conclusion. 5 propositions. Okay. 5-step process is used to establish a logical argument. Should I write it there? What are the names? See. Pratinjana. Hetu, that is reason. Then Upanaya. No, Udharan, example. Upanaya, application, and then comes Nigamana, conclusion. These are the terms. 5 propositions. Next question. Match करना है. Match list 1 goals or targets of MDGs and SDGs. List 2 number of goals and targets. Okay. Correct answer है option 2. Sorry. Option C. Correct answer is option C. Goals in Millennium Development Goal, they are total 8 goals. ठीक है. Option 1. Targets in Millennium Development Goal, totals 21. The goals in Sustainable Development Goal, 17. And targets in Sustainable Development, 169. Okay. Millennium Development Goals, 8 goals aimed at addressing global issue, poverty, hunger, disease, education. Okay. 2000 में summit हुई थी, उसमें decide हुआ. There are total 21 specific targets that are set to achieve the 8 goals. Sustainable Development Goals, total 17, that built upon the MDGs and address a broader range of global challenges. Okay. 2015 and as a part of the 2030 agenda for sustainable, and total targets are 169 to cover the 17 goals, to achieve the 17 goals. Next question. Which of the following statement is logically equivalent to the statement no horses are feline? Logically equivalent. No horses are feline or feline. So first is no feline are horses. No horses are non-feline. All non-horses are felines. All non-felines are horses. Correct is option 1. No felines are horses. Logically equivalent यानी कि similar, same statement is repeated in the answer. We have a statement no horses are feline. Similarly, no feline are horses. It is exactly logically same. Equivalent means same. Question number 30. Which policy is committed in the following statement? People with cases of flu shouldn't be kept in quarantine because it has never been disproven as the best means of keeping the disease from spreading. 30. Answer is A. Appeal to ignorance. Which is the policy? Appeal to ignorance. Okay. When someone argues that a proposition is true simply because it has not proven, तब होता है appeal to ignorance policy. ठीक है. And here in the statement, argument is that people with flu should be kept in quarantine. Why? Because it has never been disproven. मतलब prove ही नहीं किया गया है as the best method of keeping the disease from spreading, as it relies on lack of proofs. So therefore appeal to ignorance. Hasty generalization, making a broad generalization based on a small or unrepresentative sample. Slippery slope, when it is assumed that a relatively small first step will be inevitable lead to a chain of related events culminating in some significant impact. एक के बाद एक फॉल होते जाएगा चीज़ें अपने प्लेस में. Slippery slope. And false cause, that one event follows another. The first event must be cause of the second event. Okay. Does not claim a cause and effect relationship between two events. Therefore, sorry. Like false and effect relationship रहना चाहिए, तभी false cause false ही होता है. Question number 31. Which of the following is national coordinator of SWAYAM courses for non-technical? See the word non-technical. Post-graduation education. And one more thing, post-graduation education. It is option D. University Grants Commission, UGC. Okay. Non-technical है इसीलिए AICT and technical training and research नहीं आएगा. And NCERT बच्चों के लिए होता है school level. So here it is post-graduation level. Therefore UGC.
is the national coordinator for non-technical post-graduation education. What is SWAYAM? Study webs of active learning for young aspiring minds. Next question. Now calculation part will be there. A motorboat covers a certain distance downstream in 5 hours but takes 6 hours to return upstream to the starting point. If the speed of the stream be 4 km per hour, then what is the speed of motorboat in still water? Okay. Downstream upstream वाला क्वेश्चन है ये. Downstream the boat takes 5 hours. Upstream 6 hours. Speed of stream 4 km per hour. So first of all, what we have to calculate? What is the speed of the motorboat? तो पहले सारे चीज़ों की स्पीड पता करनी पड़ेगी. After that only we can calculate. Okay, we have the time 5 hours, 6 hours, and we have the speed 4 km per hour. These are the times. So how we calculate? Speed is equal to distance by time. ये हमारा बेसिक फॉर्मूला है. We have this basic formula. Okay, so downstream speed plus upstream speed of boat, downstream plus upstream divided by 2, that is 6 plus 4 divided by 2, which is 5. Okay, speed of water current. Let's calculation part we will delay for some time. पहले मैं आपको सब formulas दे देती हूँ. Just write down the formulas first of all. So and yes, form calculation भी गलत कर दिया था मैंने. So first write the calculation of the formulas which we will be using. As speed is equal to distance by time, then speed of boat in still water, speed of boat downstream plus upstream, okay, divided by 2. Then speed of water current downstream minus upstream divided by 2. One more thing, downstream speed कैसे निकालते हैं? Speed of boat in still water plus speed of stream, and upstream speed of boat in still water minus speed of stream. नहीं समझ में आ रहा है? Don't worry, ये formulas ध्यान में रख लो, आगे भी एग्जाम में आ सकते हैं. They might repeat and you might need them. So let the speed x km per hour. We have the speed, but we have to calculate the exact speed downstream and upstream. We don't have that. We have time but no speed and distance. So what we will do for downstream? X plus 4. Okay, x plus 4, and for upstream x minus 4. As I have said, ये भी formulas है. Please note down. Distance covered, downstream speed into time taken. और distance दोनों के distance भी निकालने हैं. Distance for downstream speed, downstream speed into time t1 td. Okay, and then upstream के लिए भी what I am doing, d upstream is equal to speed upstream into time upstream. Now we have the formula for distance. Let's put the values and calculate the things. So first of all, distance is equal to speed into time. ये वाला फॉर्मूला चेंज किया. Distance is equal to speed into time. So first of all, we have downstream speed x plus 4 and speed into 5 is equal to x minus 4 into 6. ठीक है. Now 5x मल्टीप्लाई करो, 5x प्लस 20, 6x माइनस 24. ओके, ये 24 प्लस 20 इज इक्वल टू x. 24 प्लस 20 कितना होता है? 44 इज इक्वल टू x. सो वी हैव गॉट द स्पीड. व्हाट इज द स्पीड? 44 किलोमीटर पर आवर. ऑप्शन C. Okay. Next question. What is the full form of POPs? Persistent organic pollutants are the group of organic compounds that are resistant to environmental degradation through chemical, biological and photolytic processes. Due to their persistence, they bioaccumulate in the food chain and risk to human health. Okay. They can be transported over long distances through air and water. जिससे
दे आर वाइड स्प्रेड इन द whole universe or globe. And इसके examples क्या है? DDT. We have seen DDT in one of our previous videos. Dioxins, like the toxins which are harmful to human, they bioaccumulate and they are known as persistent organic pollutants. Next question. Identify the correct order of the following list of computer components ranked from slowest to fastest in terms of access time. Correct answer is DCBA. Option A, DCBA 34. Okay. सबसे पहले optical drive, it is the slowest. What we have to slowest to fastest. Many have you might did a wrong thing. ABCD किया होगा. I can understand because fastest to slowest भी देखते हैं. So first is optical drive. It is the slowest among the listed components and it uses laser technology to read and write the data. Okay. Then comes SSD, that is solid state drive, faster than optical but slower than RAM and CPU. And RAM, random access memory, is a volatile memory that provides fast access to data than the CPU. Okay. And then CPU cache, it is the fastest memory type among the listed components. It is small sized of volatile computer memory. High speed data access to CPU. Next question. Match list 1 with list 2. So ancient treatises and their authors. लीलावती, योग सूत्र, न्याय सूत्र, अर्थशास्त्र. वेरी इजी क्वेश्चन. डी का 1 कन्फर्म है, 2 इसमें है. बट आवर करेक्ट आंसर इज ऑप्शन ए. फर्स्ट ऑफ ऑल ए का 4 लीलावती बाय भास्कराचार्य. देन कम्स योग सूत्र बाय पतंजलि, न्याय सूत्र बाय गौतम मुनि एंड अर्थशास्त्र बाय चाणक्य. ओके. नेक्स्ट क्वेश्चन. Match list 1 with list 2. List 1 is use and list 2 is appropriate computer input device. To input voiceovers for presentation, to input a pin, to select options from a menu, to operate a flight simulator. Correct answer is option 3. Option B. So to input voiceovers for a presentation, we use microphone. To input a pin, we use keypad or short number pad. Then to select options from a menu, mouse. To operate a flight simulator, joystick. Okay. वीडियो गेम्स वगैरह को कंट्रोल करने के लिए यूज़ किया जाता है जॉयस्टिक. 37. Knowing that you find algebra more difficult than your sister does, but that you could improve with the practice is an example of metacognition. Option B. 37. Option B. Metacognition. Okay. What is metacognition? It refers to the awareness and understanding of one's own thought process. Okay. Basically self-regulation of cognition through planning, monitoring and evaluating. It is a crucial for effective learning as it allows individuals to assess their own strength. मतलब खुद के स्ट्रेंथ को पहचानने के लिए जो यूज़ किया जाता है, that is metacognition. Okay. Next question. Question number 38. A device used to convert a computer's digital signal to an analog signal for communication is called a modem. Option C. Okay. Modem is a hardware device converts digital signals from a computer into analog signals that can be transmitted over telephone lines. Basically, it allows computers to communicate over long distances. Okay. Next question. Match list 1 with list 2. Abbreviations and their meanings. Correct answer is option B. I got this answer right. Okay. ETL, it is option 2. And others. Ante, option 3. Before. CF, option 4. Compare. And IBID, option 1 in the same place. Okay. Next question. 40. According to National Credit Framework (NCTF), after obtaining bachelor's degree, honors, research or engineering of program duration of 4 years, the credit level earned is 6.5. Option C, 6.5. So the credit level for bachelor's degree for 4 years is 6.5. Okay. Amount of learning and the level of complexity involved in program. इससे ये पता चलता है. Some might get confused for 6 because this credit level may be applicable to certain advanced diplomas or a 3-year bachelor's degree. 6 उसके लिए होता है. And 7 to post graduate programs like master's degree and post graduate diplomas. And 5.5 for the undergraduate 3 years bachelor degree. ठीक है. Wide credit system, standardization of educational qualification across institutions and regions and easier recognition of qualification जो आगे तक हेल्प करती है एम्प्लॉयमेंट के लिए. 41. Which of the following statements A to D about computer memory size is are true? Correct answer is option B, C only. Okay. So why? 25 KB is larger than 100 MB? Not possible. 999 MB is larger than 50 GB? Is it possible? No. 3500 KB is smaller than 2 GB? Correct.
2350 बाइट्स इज स्मॉलर देन 2 KB. सो यहाँ पर बेसिकली यू हैव टू अंडरस्टैंड the difference. 25 KB is larger than 100 MB. Is it possible KB is smaller than 100 MB megabytes? Okay, 1 MB is equal to 1024 KB. यहाँ पर क्या बोला है 25 KB. If you have to increase it beyond 100, then 102400 KB will be required. Then 999 MB is larger than 50. So 1 gigabyte is equal to 1024 MB. Similarly 50 GB के लिए 50 into 1024 करना पड़ेगा, which will be 51,200 MB. ओके 51,200 MB. यहाँ पर 999 दिया है विच इज रॉन्ग. देन 35 KB, 3500 KB इज स्मॉलर देन 2 GB. इट विल बी करेक्ट. ओके 2 GB इज 2048 MB एंड 1 MB इज इक्वल टू 1024 KB. ठीक है. देयरफॉर इफ यू हैव टू कन्वर्ट इट, बहुत बड़ा कैलकुलेशन जाएगा तो वैल्यू जाएगा D 2350 बाइट्स इज स्मॉलर देन 2 KB. करेक्ट. So 1 KB is equal to 1024 bytes. 2 KB 2048 and hence 2350 bytes is larger than 2 KB. Okay, 2350 जाता है ना, इसीलिए 2 KB का वैल्यू क्या है 2048. 42. Mind to mind communication involves the communication of meanings through mind to mind, physical setting, noise manipulation, shared beliefs, context. Correct answer is option C, A, B, C, E. Okay, correct answer is option C, mind to mind, which is telepathy. You might be knowing, sometimes you are thinking and suddenly your friend or your family member, someone thinks similarly, thinks exactly same. It is known as telepathy. That is mind to mind communication. So what it involves, or what it the meanings through physical setting, noise manipulation, shared beliefs, context. Context nahi, E is context. Okay. One thing is deleted. Values, actually it is E. Okay, it is shared beliefs are B, A, B, C. C is values. Noise manipulation is D. So ये वाला कैंसिल हो जाएगा. A, B, C, E. Okay. Mind to mind communication, physical setting, the environment where it occurs, in which communication occurs, shared beliefs, common understanding के लिए जो required होता है, both are thinking same, values, help principles that guide behavior and communication, and context around which the things are going on. Okay, next question. 43. Which of the following approaches to study of reality suggests that only knowledge gained through experience and senses is acceptable? It is option B, empiricism. Okay, we have discussed about them and एग्जाम में ये याद आना चाहिए था. Empiricism is the philosophical approach that suggests that knowledge comes primarily from the senses, sensory experience. Senses से ही knowledge मिलता है. ये किस में आता है? Empiricism में. Okay, role of evidence and experience, particularly sensory perceptions. So constructionism theory suggests knowledge and meaning are constructed by individual through interaction with environment and experience. Environment और experience से constructionism. Ethnography क्वालिटेटिव रिसर्च मेथड है. ओके, सोशल सोर्सेज इथेनिसिटी को जानने के लिए. ऑपरेशनलिज्म फिलोसॉफी ऑफ साइंस डिफाइन साइंटिफिक कंसेप्ट्स इन टर्म्स ऑफ स्पेसिफिक मेजरेबल ऑपरेशंस और प्रोसीजर्स. नेक्स्ट, अरेंज द फॉलोइंग इन ऑर्डर ऑफ इंक्रीजिंग कोनोटेशन. सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, DBCA. सबसे पहले एथलीट, देन बॉल प्लेयर, देन बेसबॉल प्लेयर, फील्डर. सो व्हाट इज द increasing connotation? Like number connotation refers to range of additional meanings. Okay, athlete सबसे ज़्यादा मीनिंग हम एथलीट का निकालेंगे कि एथलीट yes इंक्रीजिंग है ना, सबसे कम मीनिंग हम एथलीट का निकालेंगे. द ब्रॉडेस्ट स्कोप वाइल फील्डर इज द मोस्ट नैरोली डिफाइंड रोल. लाइक एथलीट को क्या करना है ये हमें काफ़ी अच्छे से डिफाइन किया जाता है. सो उसी वे में एथलीट हैज़ द ब्रॉडेस्ट कॉनोटेशन रेफरिंग टू एनी पर्सन इन्वॉल्व इन स्पोर्ट्स और फिजिकल एक्टिविटी. उसके बाद में बॉल प्लेयर, more specific, someone who plays ball games like cricket or tennis. Then baseball player, very more specific कि baseball particular game. Even more specific, narrowing the focus to someone who plays baseball. And fielder, narrowest, more specific, referring to specific role within a baseball या cricket. मतलब एक ही चीज़ से related होता है वो. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 45. क्या किया यहाँ पर? कनोटेशंस, मीनिंग, डिफरेंट मीनिंग्स निकाल सकते हैं. एथलीट आर एनीवन हु प्लेज गेम्स, स्पोर्ट्स. ऐसे कम होते गए. विच ऑफ द फॉलोइंग आर ट्रू अबाउट ब्रीडर रिएक्टर्स? 45. क्वेश्चन नंबर 45.
Option is A, C, D, E only. They produce more fissile material than they consume. Then there are two types, fast and slow, of breeder reactors. For breeding operation, the conversion ratio fissile material produced by fissile material consumed should be more than 1. Breeder reactors should produce more nuclear waste than the conventional ones. Okay, these are the correct options. Only B is not correct. There are no breeder reactors in India. There are reactors in India present. Okay, Kalapakkam, Tamil Nadu, or every other is the correct. They do not produce fissile material. They produce more fissile than they consume. Okay, then two types, fast and slow. Third, C, D, operation conversion ratio should be more than 1. And D, yes, they produced more nuclear waste. Now, passage based questions hai. I will provide the passage and I will directly say the answers. Global Center for Traditional Medicine has been established in option B, Jamnagar. C, यहीं पर है. According to World Health Organization, the percentage of world population that uses traditional medicine system in the same way or in other, about 80%. D. Choose the appropriate title for the passage. Holistic healthcare. Option B. Which of the following facts about the traditional Indian medicine systems are false? ये भी passage में ही दिया हुआ है. Option C and D only. Modern health sciences preceded then. Each system has essentially similar philosophy. यहाँ पर false पूछा है. 50. In many countries of the world, medical pluralism is the norm because no single system of medicine can single-handedly address all the health concerns. Option C. Okay. Here we conclude our video. Hope you like it. Do like, share and subscribe. Already channel पर engagement काफ़ी कम हो रही है. Might be the YouTube analytics are destroying the channel, but I really hope you will share it as much as possible. Thank you for watching.